Mae'n braf iawn cael yma yn ôl adre. Mae'r teulu gyd efo fi, anrhydedd anferthol i fi. Tewn i byth yn meddwl pan ni'n mynd i'r tech yn Bangor ystalwm. Mae'n gwneud electronics ac electrical installation o bethau. Sa 5 mlynedd ar 20 wedyn, so ni'n cael yr anrhydedd yma. Wrth fod yn actor, mae'n arbennig digwyr. Mae rhaid bod yna rhywbeth yna fi. Tywed, chos nes i'n actio fel plentyn, nes i'n gwneud dramau yn ysgol na, fel rhan o theatr ieuenctid i'n byd fyna. Tywed, wneud prentisiaeth nes i'n Aluminium Môn, a wedyn darganfod ar y pryd bod o ddim i fi, a wedyn mynd allan i'r byd mawr, mynd i America, Llundain, a felly fydd a darganfod yn America, a wedyn bod fi rhywbeth rhyw chwenc ar fynd eitha fi bod fi eisiau bod yn actor. Ac wedyn cael ei fiewn, wel, trio cael ei fiewn i goleg gerdd y drama, mi nes i'n diwedd. Ac the rest is history, fel maen nhw'n dweud. So dwi wedi bod yn ffodus iawn cael y gyrfa dda, a mae pethau'n jyst mynd yn dda ar hyn o bryd. Hyn o bryd dwi'n ffilmio cyfres ar enw Stella, cyfres sydd wedi cael ei greu a'i sgwennu gan Ruth Jones, Gavin and Stacey, wrth gwrs, cyfres gomedi drama newydd, 10 penod awr, a fydd hwnna ar mis Ionawr ar Sky. So dyna mynd i'n cadw fi'n brysio ar hyn o bryd, a cyfres bysgota fi hyn o bryd. So, dal i'n wneud hynna.